One touch on the floor. Hey, if you touch, you're down. Alas, almost done, almost done. Just waiting for somebody to protect the ball. Lo primero que toca es el chão. Afuera. No, no afuera, hay que poner los pies, los... En el piso. Sí. Alas. Alas. Oi, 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 oi. If you touch. Come on, come on, come on, come on. Now we do the same, but don't use it. Yeah. Go back, go to the... Alright, between your group, you give numbers from 0 to 7. He's only 6. Okay, so start. Number 1. Kiri. Dua. Kiri. Empat.